Il pecjât di Giude al è scrit cun pontarûl di fier, cun ponte di diamant al è incidût su la lastre dal lôr cûr e sui cuars dai lôr altârs, tant che un ricuart pai lôr fîs, dai lôr altârs e dai lôr pâi sacrâi, daprûf dai arbui che sverdein sui çucs alts, su lis monts e in plene campagne. La tô ricjece, ducj i tiei tesaurs, ju lassarai rafâ, insiemi cui tiei çucs dal pecjât in ducj i tiei confins. Tu varâs parfin di tirâ vie la tô man de tô ereditât, chê che ti vevi dade, parcè che ti fasarai servî i tiei nemîs, tune tiare che no tu cognossis. Di fat, o vês impiât un fûc inte mê rabie, che al restarà impiât par simpri. Il Signôr al dîs cussì: Maledet l'om che al sta fidât sul om e che al fâs de cjar il so braç, biel che al slontane il Signôr dal so cûr. Al è tant che un tamarisc inte pustote, che no si inacuarç cuant che al rive il ben, ma che al vîf framieç de arsetât dal desert, tune tiare salade, là che nol à stâ nissun. Benedet l'om che al sta fidât al Signôr e che il Signôr al è la sô sperance. Al sarà tant che un arbul plantât a ôr de aghe, che al slungje lis sôs ladrîs viers dal riu, no si inacuarç cuant che al rive il gran cjalt, e lis sôs fueis a restin verdis. Parfin tal an dal sud no si scompon e nol soste di butâ fûr lis sôs pomis. Il cûr al ingjane plui di ogni altre robe e no si rive a medeâlu. Cui puedial cognossilu? Jo, il Signôr, o stagi il cûr e o scrutini i rognons par dâi a ognidun seont la sô condote, seont ce che a àn butât lis sôs voris. Pernîs che clucìs cence vê fat ûs, al è chel che al ingrume ricjecis malamentri. A mieç de sô zornade al scuen lassâlis, e tal ultin a si palesarà par stupit. Sente di glorie, alte inmò dal principi, e je il lûc dal nestri santuari. Signôr, tu sês la sperance di Israel. Chel che ti bandone al varà di vergognâsi. Chel che si slontane di te al sarà scrit par tiere, parcè che al à butade di bande la risultive de aghe vive, Signôr. Vuarissimi, Signôr, e o sarai vuarît, salvimi e o sarai salvât. Propit, tu sês tu la mê braure. Ve, lôr mi disin: Indulà ese la peraule dal Signôr? Dai, che al è d'impuart. Ma jo no ai contindût dongje di te pe disgracie e no ai bramade la dì cence rimiedi. Tu, tu lu sâs. Ce che al è jessût dai miei lavris al è rivât devant di te. No sta deventâ par me un spavent, tu che tu sês il gno ripâr te dì de disgracie. Che diventin ros chei che mi perseguitin, ma che no diventi ros jo. Che a sedin spaventâts lôr, ma che no sedi spaventât jo. Mande cuintri di lôr la dì de disgracie, fruziju cuntun fisc dopleât. Il Signôr mi à dit cussì: Va e metiti su la puarte dai fîs dal popul, par li che a jentrin e a jessin i rês di Gjude, e dongje di dutis lis puartis di Gjerusalem. Alore tu ur disarâs: Scoltait la peraule dal Signôr, rês di Gjude, ducj vualtris di Gjude e ducj vualtris int di Gjerusalem, che o entrais par chestis puartis. Il Signôr al dîs cussì: Stait atents pe vuestre vite, a no puartâ ator cjamis in dì di sabide, e a no puartâlis drenti pe puartis di Gjerusalem. No stait a puartâ pês fûr de vuestris cjasis in dì di sabide, e no stait a fâ nissune vore, ma santificait il dì de sabide, come che ur ai ordenât ai vuestris vons. Par altri no àn scoltât e no àn pleade la lôr orele, ma a àn indurît il lôr cjâf par no scoltâ e par no acetâ l'insegnament. Ma se propite mi scoltareis, sentence dal Signôr, cence puartâ drenti cjamis pes puartis di cheste citât in dì di sabide, ma o santifichereis le sabide cence fâ in chel dì nissune vore, alore a jentraran par chestis puartis de citât rês e princips, sentâts su la sente di David, montâts sun cjars e sun cjavai, lôr e i lôr princips, i oms di Gjude e la int di Gjerusalem, e vivaran in cheste citât par simpri. E a vignaran des citâts di Jude e dai contors di Gjerusalem e de tiere di Beniamin, di Sefele, de mont e dal Negheb. A ufrissaran olocaust e sacrifici, ufierte di incens, e i puartaran la laud a le cjase dal Signôr. Ma se no mi scoltarês, santificant il dì de sabide, cence puartâ ator cjamis in dì di sabide e cence puartâlis drenti pe puartis di Gjerusalem, alore o impiarai un fûc cuintri des sôs puartis, che al glotarà i palaçs di Gjerusalem e no si distudarà.